Husni, tapi ijak ni pok pageue-pageue, peugah hana tuléh, teubiet na. Gimana rasanya, Bu Fauziah, rasa apa tu ya? Ikan paya. Hana beres. Dia tamah-tamah lom, baik malé-malé. Uma, kau bangon jengek pajoh si Cut. Ayo merapat. Gimana rasanya, Bu Cut? Mantap. Mantap. Mantap ya. Gimana rasa setelah makan tuh? Ada reaksi apa? Belum, baru dimulai, nggak tahu rasa apa. Rasa ikan paya lam lom juga. Jadi kan juga ikan apa YouTube je. Khalidan punya. Khalidan. Awaknyoe minta rezeki pakai pangkai mandum. Wah, ni. Watèe bak lampôh lôn buet kacang, aneuk ngon jagong, hantom aja. Muslim nyang ka dikeue umu. Kon tu dah ngon umu dah, pane dah tahu dah mana tom aja-aja. Kalau tadi umu matom, kamu mau paya pakai minum Tongkat Ali. Hai, watèe lôn keunoe covid, hai. Jak, hana telepon, jak putar-putar doktor. Ha, ya, ya, ya. Kamu dalam gede kalau tendang dia, dia kuat. Hah? Nyoe ka foto video. Tapi masuk YouTube nanti. Kalau mantap bodohnya. Penikmat ikan paya. Di kebun semangka. Kebun semangka. Oh, na dua berarti ya, baru pun na dua. Nyoe pada peudan tu je, mana na?